Karayipler'de yatırım yoluyla vatandaşlık veren 5 ada devleti var. Bunlardan yalnızca biri sizden ülkeye ayak basmanızı istiyor, Antigua ve Barbuda. Kural net, vatandaşlığı aldıktan sonraki ilk 5 yılda ülkede toplam en az 5 gün bulunmanız gerekir. Bu videoda bu şartın ne olduğunu, yatırım yollarını, yaklaşık tutarları, süreci ve çoğu kişinin atladığı bir detayı anlatacağız. Önce yanlış anlaşılmayı ortadan kaldıralım. 5 günlük şart, ülkede yaşamanız anlamına gelmez. Süre kesintisiz olmak zorunda da değildir. Tek bir ziyarette ya da birkaç kısa seyahate bölerek tamamlayabilirsiniz. Şartı yerine getirmezseniz asıl risk, 5. yılın sonunda pasaportunuzu yenilerken sorun yaşamanızdır. İdari uygulama değişebildiği için güncel durumu danışmanınıza teyit ettirin. Önemli bir fark, Dominika, Saint Kitts ve Nevis, Grenada ve Saint Lucia programlarında böyle bir ziyaret zorunluluğu bulunmaz. Peki bu şart neden var? İkamet yükümlülüğü, programın itibarını ve pasaportun uluslararası kabulünü korumaya yönelik bir tedbir olarak konumlandırılır. Ülkeyle en azından bir kez fiziksel bağ kuran vatandaşların, programı yalnızca bir belge gibi görmediği varsayımına dayanır. Antigua ve Barbuda, 365 plajıyla bilinen, İngiliz Milletler Topluluğu üyesi bağımsız bir Karayip devleti. Çoğu aile için bu 5 gün, külfetten çok sürece bağlanan bir ada tatiline dönüşüyor. Gelelim rakamlara. Bu tutarlar videonun çekildiği tarih itibarıyla geçerli genel asgari düzeylerdir. Eşikler ve harçlar sık değiştiği için başvurudan önce güncel rakamları teyit ettirin. Ulusal Kalkınma Fonu bağışı, devlete yapılan geri dönüşü olmayan tek seferlik bir katkı. 4 kişiye kadar aileler için yaklaşık $230.000 düzeyinde ve genellikle en yalın seçenek. University of the West Indies Fonu, 6 ve daha kalabalık aileler için tasarlanmış. Bu ailelerde yaklaşık $260.000 düzeyinde bir toplamla avantajlı olabiliyor. Onaylı gayrimenkulde asgari yaklaşık $300.000 yatırıp mülkü tipik olarak 5 yıl elde tutuyorsunuz, sonrasında satış imkanı var. İş yatırımı ise genellikle $1 milyon mertebesinde. Bunların üzerine devlet harçları, durum tespiti, başvuru ve pasaport masrafları ile danışmanlık ücretleri eklenir. Program, ana başvuru sahibiyle birlikte geniş aileyi kapsayacak şekilde tasarlanmış. Genellikle eş, belirli yaş ve bağımlılık koşullarını sağlayan çocuklar, ana başvuru sahibinin veya eşinin ebeveynleri ve bazı durumlarda kardeşler başvuruya eklenebiliyor. Aile üyesi sayısı, hem toplam maliyeti hem de seçilecek yolun mantığını değiştirir. 6 ve üzeri kişilik ailelerde University of the West Indies fonu daha uygun hale gelebilir. Kimlerin dahil edilebileceğini başvurudan önce netleştirmek gerekir. Süreç, düzgün hazırlanmış bir dosyayla öngörülebilir adımlardan oluşuyor. Birincisi uygunluk analizi, geçmişiniz, aile yapınız ve fon kaynağınız değerlendirilir. İkincisi belge hazırlığı, pasaport, doğum ve evlilik belgeleri, adli sicil kaydı ve fon kaynağı belgeleri toplanır, gerektiğinde apostil ve tercüme yaptırılır. Üçüncüsü başvurunun sunulması. Dosya yetkili birime yalnızca lisanslı bir aracı üzerinden gider, doğrudan başvuramazsınız. Dördüncüsü durum tespiti, yani titiz bir güvenlik ve geçmiş incelemesi. Beşincisi ilke onayı sonrasında yatırımın veya bağışın tamamlanması. Altıncısı vatandaşlık belgesi ve ardından pasaport. İşlem süresi dosyanın eksiksizliğine ve durum tespiti aşamasına göre değişir. Belirli bir gün sayısı taahhüt eden hiçbir açıklamaya güvenmeyin. Peki, Antigua'yı diğerlerinden ayıran ne? 5 programın hepsi benzer mantıkla çalışır. Devlete bağış veya onaylı bir yatırım karşılığında aile üyeleriyle birlikte vatandaşlık. Antigua'yı ayıran en belirgin özellik, konuştuğumuz 5 günlük ziyaret. Buna karşılık kalabalık aileler için ekonomik olabilen University of the West Indies fonunu sunuyor. Grenada, Amerika Birleşik Devletleri ile EJ2 yatırımcı vizesi anlaşması olmasıyla, Saint Kitts ve Nevis ise en köklü program olmasıyla bilinir. Pasaport tarafında Antigua ve Barbuda, genellikle Schengen ve Birleşik Krallık dahil birçok destinasyona vizesiz veya kapıda vize imkanı sunar. Listeler değişebildiği için seyahat öncesi doğrulayın. Şimdi başta söylediğim, çoğu kişinin atladığı detaya gelelim.
5 günlük sayaç süreç boyunca değil, vatandaşlık onaylandıktan sonra işlemeye başlar. Yani ziyareti sürecin içinde yaptığınızı sanıp yükümlülüğü tamamlanmış kabul etmek, 5. yılda pasaport yenilemede sorun çıkarabilir. Ziyareti takviminize baştan yerleştirin. Diğer sık hatalar, fon kaynağını belgeli biçimde ortaya koymamak, ki bu en sık gecikme nedenidir, ve durum tespitini hafife almak, çünkü adli veya itibari bir sorun başvurunun reddine yol açabilir. Hiçbir program onay taahhüdü vermez. Bir de vatandaşlık ile vergi ikametini karıştırmayın. Antigua vatandaşı olmanız orada vergi mükellefi olduğunuz anlamına gelmez. Golden Visa Partners olarak bağımsız bir danışmanlığız, belirli bir ülkeye veya projeye bağlı değiliz. Amacımız bütçenize ve ailenizin hedefine gerçekten uyan programı önermek. Antigua'yı diğer Karayip programlarıyla yan yana koymak isterseniz, karşılaştırma ve maliyet hesaplama araçlarımız blogumuzda. Tutarlar ve kurallar değişebildiği için karar öncesi güncel rakamları teyit ettirin. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.